Deg uḥric unadi-nneɣ ɣef later n tjaddit, abrid yewwi-yaɣ ar ugafa n Turuft. Turuft d ayen mi qqaren ass-a l'Europe. Abrid yezzi yenneḍ. Adfel yeḍla ɣef tɣaltin. Siɛemmal tettaliḍ, tagnawt tettibrik, lweḥc yettnerni. Teɣzi n webrid d tin yesnernan di ccuq d usirem n temlilit d Leqbayel akked Izzayriyen s umata, ma yella dɣa ssawḍen-d ar dagi. Ar wudem n yiḍ, tamacint tessers-aɣ ɣef tewwurt n Lalman, tamurt n la Lorraine, di temdint mi qqaren Forbach. Akken qqaren, adfel yesɛa tisuqas, deg yiḍ kan i tent-iḍellu. Ɣas akken asemmiḍ yesseqruruf, iberdan xlan, nessaweḍ ad nemlil akked wid mi ssawalen les mineurs, neɣ ixeddamen n lmina, n ccarbun s tewzel. Akken qqaren, tawaɣit gar medden mačči d tawaɣit. Lekyasa d uḥezzeb d tid iteddun d uqbayli anda yebɣu iruḥ. Yal yiwen ansi d-yeḥlelli i wakken ad d-yeḥku lḥif-is. Les Espagnols, les Italiens, les Polonais d wiyaḍ nniḍen. Moi, je suis donc né ici, en Moselle. Nekkini d win d-ilulen dagi di la Moselle. Donc l'histoire de la famille, elle est un peu compliquée. Taqsiṭ n twacult-iw teɛkes cwiṭ, imi baba akked yemma d Ispenyuliyen i sin, ɣas mačči yiwet n taddart. Rewlen-d imi yebda ṭṭrad n Franco. Pas venus comme immigrés. Nous sommes venus à rejoindre mon père qui était déjà ici. Nekkni d wid d-yusan, mačči akken ad netɣerreb, meɛna nḍefr-d baba yellan dagi uqbel iseggasen n 49. Il a duré 3 ans. Ɣas akken, amezruy n la Lorraine d win d-icudden s waṭas ar tarwa n teqbaylit, imi d nutni i yefkan afus n tallelt di ṭṭrad n ddunit amezwaru neɣ wis sin, am wakken daɣen i qqimen ad bnun tamurt-agi seg wasmi tefra ɣer da. Ça a commencé avec la Première Guerre mondiale. Lɣerba izzayriyen tebda di ṭṭrad n ddunit amezwaru. Azal n 180 000 i d-tewwi Fransa mebla lebɣi-nsen. Bien sûr, de force, hein, bon. Ɣas ma yella leḥtic-nneɣ d win iḍulen, nessaweḍ ad nḍegger tawwurt n waṭas n Yiqbayliyen. Wa ten-nawi di ccfawat-nsen ar wasmi ten-id-idegger laẓ, lḥif, ar tmura ur ssinen ara. Avant 39, 45, c'est-à-dire les années 42, 43, on avait des camps de ravitaillement. Fransa tejmeɛ akk lerẓaq yellan, ttaken-aɣ-d, on avait des tickets de rationnement, ttaken-aɣ-d 2 kilos n temẓin i uqerruy i ccher. Tamuqit tekkes. Imeslayen ad d-ttiffifen, yal taqsiṭ s wazal-is. Taḥawact n tugniwin tennefsusi, imi yal tugna d agerruj, yal ccada d lwiz. Ar ucuddu n uɛwin n tuɣalin, nemlal d yiwet n tmeṭṭut. Timlilit ur necbi tiyaḍ, imi taqsiṭ-is tcuba ar tmacahut. Ɣef waya i nxellef akk lecɣal-nneɣ, i wakken ad wen-d-nessken amek aẓar i yettabaɛ tara, ɣas ma terɣa, ad teqqel ad d-tlal seg uẓar-is. S uqerruy yeččur d tirga, i neṭṭef abrid ur nessin. Neffeɣ-d taddart mi Later-nneɣ d anagi. Di mkul tiɣmert umaḍal, mebla ccek ma yella mazal-it, aḥṣu ssebba-s d tameṭṭut. Nessarem ad d-nekkes laẓ d ṭṭlaba, ur d-nas mebɣir ɛwina. Ziɣen ɣas ma Tirza-nneɣ-agi, nufa tayemmat i d-yewwi wasif n lɣerba, u yessers-itt gar lecḍuḍ n lḥif d lqella. Mkul wa lḥif seg i t-yewwi, wayeḍ d laẓ, wa d iɣeblan. Yerbeḥ d lhemm asusam i yuɣen yal tameṭṭut taqbaylit. S waṭas n uḥiwet, nessaweḍ ad neldi tawwurt i ccfawat ixeznen deg wul n tyemmat-agi. Imi iɣeblan-is tennum tḥekku-ten i wakal, i yi-txebbec ṣṣbeḥ meddi. Mkul mi ara tenṭel zerriɛa, ad yeddu yid-s uɣilif. Amzun ur nesɛi imawlan. Neɛcin, asmi ruḥeɣ ɣer tmurt, ur ẓriɣ baba, ur ẓriɣ yemma, ur ẓriɣ atmaten-iw. Abrid n lɣerba am wasif, yettawi mebla lxetyar. Yuḥeq si kra n wayen i ɣ-yenfan ar nettɛan. Yal yiwen amek i t-yečča. Meɛna ɣef tmeṭṭut d ayen akk nniḍen. Imi lɣerba tjelleq-itt-id deg ujdal n tjaddit, u tserreḥ-as ad thum di tmura wer tessin. Anfeḍ ar Marseille. Nekkini, ur ssineɣ amek ara ɛeddiɣ, ur ẓriɣ ara amek ara ɛeddiɣ. Amɣar, argaz-iw yezwar-d. Nekk wwḍeɣ d aéroport-nni, ugadeɣ. Wwḍeɣ d aéroport-nni, ur ẓriɣ ara acu ara d-iniɣ, ur ẓriɣ ara, ugadeɣ, beddeɣ kan. Beddeɣ kan. Après, yenna-k, ɛeddi. Ɛeddaɣ-d, ad neṭṭef tamacint. Ah, lukan tettdumu tefsut d wussan izeǧǧigen. Tamacint la tettali, iṭij la ixettef, ur yettaǧǧa amkan i wedfel d usemmiḍ. Ul-iw islehtit, yeggul ur yeḥnit, ur yefki lemqud-is. Mi d-newweḍ ar dagini, ufiɣ-d Leqbayel aṭas, ufiɣ-d Tiqbayliyin xeddment ijerdanen. Aseḥmec ar tafat akked tirga mellulen yemmuger-itent-id uzayeḍ n lweḥc. Imi iɣeblan, lxiq d wurfan, d nutni i iɛemren tasga. Aseggas kamel d imeṭṭawen, ur bɣiɣ ara Fransa-nni akk ad qqimeɣ deg-s. Ur d-uqiɣ ara lmeɛna deg-s. Menyif lmizirya-nni n tmurt tura, lmizirya-nni n Fransa. Lemḥani ur sɛiɣ ḥedd amɛiwen-a. Acimi tekḥes fell-i lewḍa teqqel d asawen-a. Acetki ur d-ittawi, nndama ur tenfiɛ bab-is. Tasɣart i tger d ddunit, tessker-as-d takurt uɣilif, si ɛemmal tettaẓ, nettat tettnerni. Ulac akk, ur yezmir ara, d akridi, toujours d akridi. Asmi fkan-aɣ-id axxam, rien du tout deg-s, axxam fkan-aɣ-d tamezduɣt, c'est tout, fkan-aɣ-d tamezduɣt. Mi nkumaṣi imir tamezduɣt-nni i ɣ-d-fkan akken, wanda ḍeggren lḥaǧa ad tt-id-nejmeɛ deg llakabat, anda nufa lḥaǧa ad tt-id-nejmeɛ. Berrikit wussan-iw, remlen daxel usigna. Ikcem fell-i ẓẓher-iw akken s-xedmeɣ. Yenna-d umɣar-iw, urgaz-iw, yenna-k ad ruḥeɣ ad awiɣ lqecc-iw n Dala n Izufriyen. Nekk ttɛuddaɣ, ur ẓriɣ ara d acu ara d-yawi. Imi d-isers acekkar ijerwiwen, ass-agi d Fransa, ɛni, neɣ? Ass-agi d Fransa. Di tamẓi-w, ɛeddaɣ-tt mkul lmeḥna, berkurat siḥa yeẓri-w, imeṭṭul ay d-ixtim wara. Berkurat siḥa yeẓri-w, imeṭṭul ay d-ixtim wara. Asmi nkumaṣi merra, nettawi-d ayefki d akridi. À les PSA, ad nruḥ ad nawi ayefki d akridi, à les PSA. Laẓ, tingaẓ akked tiyita n tummaẓ. Cwi kan, imdanen ttemyafen, tamɛict s berru, tajernant ur d-tettaf weltma-s. Attan liḥala n weɣrib. Surtout deg ccetwa ur nxeddem ara. Illa ugris d aberkan. Ur tezmireḍ ara ad teffɣeḍ di ccetwa, imir ur tezmireḍ ara ad teffɣeḍ. Gar leḥbab maca ad nenfes, werteɣ tasusmi ass-agi. Wama amek i tgi taɛekkazt, wissen wi tt-idɛan fell-i. Ar lḥif d ddiq, rnu aɣbel n tmeslayt. Yir uglan ahat ad ḍsen, maca ula d ddwa d aɛekkiṛ. Yiwwas ffɣeɣ-d telkin. Ffɣeɣ-d telkin, nekkini ur ssineɣ ara. Mi driɣ, ziɣ-nni kan ffɣeɣ-d deg ujurnal akk medden merra sɛan-tent. Nekk mi driɣ ɣer warrac ufiɣ tilkin nneḥcameɣ, ad s-inin d aɛraben i tt-isɛan. Ur d-nniɣ ara. Ay arrac, ruḥet ad d-tawim ddwa telkin, nnan-d ur nettruḥ ara. Ugin ad ruḥen. Ad ken-yehdu Rebbi, ruḥet ad d-tawim ddwa telkin, nnan-d ad iyi-, ur nettruḥ ara. Ruḥeɣ, nekk ur ẓriɣ acu ara d-iniɣ. Ur ssineɣ acu ara d-iniɣ. Nniɣ-as, ruḥ ar monsieur. Ruḥeɣ. Nniɣ-as monsieur. Nniɣ-as bien. Comme ça, comme ça. Win yenwan lɣerba tettɛemmir leǧyub, atan leḥsab-is yecceḍ. Ur nesɛi ara voyage, arrac qqaren, arrac d imecṭuḥen merra deg uxxam, ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ, ad rreɣ voyage, ad awiɣ arraw, ur sɛiɣ ara axxam. Imi jjiq ucedhi d wurrif n lɣiba yeskerkir tisiswa n weɣrib. Cedhaɣ tamurt, cedhaɣ atmaten-iw, cedhaɣ yemma. Ara sent-iḥussen i tergin, ala aḍar yeddan ḥafi. Kemm tettruḍ, nekk ḥerqeɣ, bɣiɣ ad kem-ẓreɣ. Aṭas i tɛettbeḍ fell-i, aṭas i tɛettbeḍ fell-i. A yemma, ncallah ad d-aseɣ, yid-m ad qqimeɣ, ad nettu lmeḥna. Di leɛwacer, tasa n tyemmat tettneẓmi. Tessawal xas akken ḥedd ur yelli ɣef tasa-s ay tettnadi. A lweɛd a Rebbi, ay ajeǧǧig n tefsut, ah. Seqsaɣ leǧwareḥ-iw merra, a lweɛd a Rebbi. Hedren-iyi-d akk fell-as, ah, acu ay iṣebbren fell-as. Yemma ɛzizen, semmeḥ-iyi s lxir, dɛu-yi, am ass-a ncallah ad neẓreɛ. Aḥriret, d isalli ara d-yawi yiccer n lkaɣeḍ. Awi-d ukan ma yella yegla-d s tqendurt neɣ s waggus ara yeṣṣren taɛrurt. Tceggeɛ tibratin, ttceggiɛen-aɣ-id. Yemma tettceggiɛ-iyi-d akuriyen ar dagini. Tettak-iyi-d, même tiqendyar tettak-iyi-d ɣer dagini. Ziɣ kan nnan at zik yella. Ur tufiḍ ayen snerna. Imi qqaren, ufiɣ aɛeṭṭar yettmetra. Nniɣ-as, efk-iyi kra. Ah, yusa-d wayaw-nneɣ. Frank diɣ kif kif, ur nesɛi ara, ur nezmir ara, ur nesɛi ara, netta yebɣa ad yezweǧ. Yenna-k, ad yi-d-tefkem amelyun, ad ruḥeɣ ad aɣeɣ lqahwa. Qamliɣ-as nekkni ṣurdi ur nesɛi acu tefka. Ma yenna-k, mačči ɣur-wen d-ruḥeɣ. Tesɛam iḥbiben. Nruḥ ar ujardin. Iruḥ-at-id umeddakel-is, umeddakel n urgaz-iw, yenna-yas, a ɛemmi Fjen, a ɛemmi Uḥmed, yenna-yas, iwacu i d-iruḥ waya-nni-inek? Yenna-yas, iruḥ-d ar isuqel, yella Arezqi. Acḥal i yebɣa? Yenna-yas, yebɣa melyun. Yenna-yas, yerbeḥ ad t-id-awi. Yenna-yas, yerbeḥ ad t-id-awi. I d-yesker ṣṣber d werfad uqerru, ur ttagad fell-as. Yerwa xas ma taɛebbuḍt texwa. Ad d-ifek ɣas akken lǧib yexla. Awi-d kan ad iṣṣer timira iteṣṣren. Ad ferḥen iɛdawen. D lqella n tegmat d nnif, armi rwiɣ lḥif. Adrar yesɛa leɛnaya, ur yezmir ḥedd ad tt-yerkeḍ. Kra n wass, ad k-d-ig amkan deg yirebbi-s. Gma, ufiɣ-t deg uxxam, armi heddreɣ, yenna-k tagi d Rjuher-nneɣ, yenna-k tagi d weltma. Wamma ur yi-d-yeɛqil ara udem-iw. Mennaɣ, wi ara d-yeldin tawwurt d win yebɣa ara d-ikecmen. Ass-n, ad innefsus rruḥ, ad ḥlun merra leǧruḥ, ad d-yeǧǧ amkan i lfuruḥ. Iwakken ur tettluɣ temda n tjaddit, tadfert-is tṛebba-tt-id ɣef useḥbiber ɣef laṣel d leɛwayed. Xedmen-as ferḥ akk lfamil imi d aqbayli tewwi, imi d aqbayli tuɣ. D iɣeblan neɣ d lɣerba, taqbaylit werǧin tekna. Ɣef uẓar ay ɣ-tweṣṣa. Ay ɣ-tweṣṣa.